Non neli Bible kaporhi ponji lake Rom angdengpi 12 lapen angdengso 20 an, athepi alam bang aphan tanghon. Nanglitum aphan kachenek kaholo atum aphan hirjume le pitu. Hirjume, hirjuno ke piri. Kachihok atum along chihokdunnon. Kachiru atum along ke chirudunnon. Ning isipet pen le dorapnon. Chepathe oi-e ra kebi kethe atum pen chelangdunnon. Nangne chepatheri, kahingno alar ke kahingno huiri. Kadokave atum angno akeme aling le mathanon. Nanglitum un-an kadokave atum pen ning kangsam pen le donon. Kachinghon atum alar chihuiri, bonta Arnam le aning kithi pen alangliphan alar pihuinang. Pima alar kihui ke ne kam lo, nesi huipo pusi Hemphu pulo, putok tanglo. La-anchot ta kalilang, nangli hotur jongsi an ingchirlote alangliphan an pinon. Alangli lang ing-itlote alangliphan lang pinon. Pima nangli lapuson keklem pen ajok, nangli alangli phu athak me akui si batlo. Nangliphan kahingno nangpehai longri, bonta akeme le akahingno aphan chepehainon. Lake Arnam alam lo.